Бөгендә зур байрам. Һеҙҙе ошо күркәм залда күреүебеҙгә сикһеҙ шатбыҙ. Ай һайын ҡалабыҙҙа бик күп саралар уҙып тора. Бөгөн иһә башҡорт теле һәм мәҙәниәте көндәре тамамлана. Ҙур теләк менән сәхнә түренә Нефтекама башҡорттары ҡоролтайы рәйесе, Нефтекама дәүләт филармонияһының директоры Ринат Рәшит улы Ғайсинды саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ, хәйерле кис, хөрмәтле беҙҙең яратҡан тамашасыларыбыҙ, саҡырылған ҡунаҡтар. Нефтекама ҡалаһы республикабыҙҙың бәләкәй бер сағылышы тиһәң дә хата булмаҫ. Ҡалабыҙҙа 65 милләттән ашыу кеше дуҫ, туғандарса татыу йәшәй. Көн күрә. Башҡорт, татар, рус, мари, украин, удмурт халыҡтарының милли үҙәктәре булдырылған. Ошо милли мәҙәни үҙәктәрҙең матур яуларының береһе йыл дауамында уларҙың айлыҡтарын уҙғарыу ҡала мәҙәниәте тормошоноң сағыу өлөшөнә әүерелгән. Мәҫәлән, башҡорт яҙмаһы һәм мәҙәниәте көндәре октябрь айында үтә. Быйылғы октябрь айы ла эпидемиологик хәлгә ҡарамаҫтан уңышлы ғына үтеп китте. Башҡорт халҡының мәҙәниәтен, ғөрөф-ғәҙәттәрен, фольклорын пропагандалау һәм милләт-ара татыулыҡты нығытыу маҡсатында 1 октябрҙан алып ҡалабыҙҙа башҡорт теле һәм мәҙәниәте көндәре үтә. Көн һайын мәктәптәрҙә, балалар баҡсаһында, китапханаларҙа, Туған яҡты өйрәнеү музейында, милли мәҙәни үҙәгендә, мәҙәниәт учреждениеларында һәм Нефтекама дәүләт филармонияһында төрлө саралар үтеп тора. Балалар баҡсаһы тәрбиәләнеүселәре һәм мәктәп уҡыусылары Сулпылар музыкаль конкурсында һәм Төнгө әкиәт ҡала конкурсында ҙур теләк менән ҡатнашты. Ҡаланың бөтә мәктәптәрендә республика көнөнә арналған башҡорт кухняһы көндәре үтте. Шулай уҡ уҡыусылар өсөн башҡорт телендә нәфис һәм тарихи фильмдар, билдәле дәүләт һәм хәрби эшмәкәре Муса Муртазиндың 130 йыллығына арналған тематик дәрестәр күрһәтелде. Айлыҡ сиктәрендә күп кенә таланттар яҙыусы хәҙерге заман халыҡ һөнәрҙәре республика конкурсында муниципаль этабы дауам итә. Әнғәм Атнабаев иҫтәлегенә арналған Туған ерҙә туған уйҙар, ҡала шиғыр бәйгеһе, шағир ижадын һөйөүселәрҙе беҙҙең ҡалала йыйҙы. Милли мәҙәни үҙәк һәм Сәйлән фольклор студияһы ойошторған сара башҡорт шағирҙары ижадына арналды. Унда төрлө осорҙағы башҡорт шағирҙарының шиғырҙары яңраны. Ҡала мәғариф учреждениеһы уҡыусылары башҡорт гимназияһы ойошторған популяр яҙыусы «Урам балалары» китабы авторы Айгиз Баймөхәмәтов менән онлайн осрашыуға әҙерләнә. Ҡарауан-һарай тарихи архитектура комплексы һәм уның башҡорт халҡы тарихи һәм мәҙәниәтендә роле темаһына һүрәт буйынса ҡала конкурсы бик күп эштәр килде. Үҙәк китапхана тарафынан төрлө күргәҙмәләр, онлайн презентациялар үткәрелде. Шулай уҡ ҡала студенттары, мәктәп уҡыусылары ҡаланың Туған яҡты өйрәнеү музейына ҡыҙыҡһынып йөрөйҙәр. Унда улар башҡорт халҡының тормошон һәм көн күрешен өйрәнәләр. Башҡорт милли кейеме элементтарын әҙерләү буйынса милли мәҙәниәт үҙәге үткәргән оҫталыҡ дәресенән бөтәһе лә ҡәнәғәт алды. Унда уларҙы үҙ ҡулдары менән орнамент киҫеп, тәңкәләр, таҫмалар, сәйлән менән бәйләнгән түшелдәректә эшләнеләр. Ҡала мәҙәниәт үҙәген Сәйлән фольклор студияһы етәксеһе Зилә Рамаҙан ҡыҙы Аҙнабаева ойошторған халыҡ-ара ауыл ҡатын-ҡыҙҙар көнөнә арналған кисә сағыу һәм үҙенсәлекле бер сараға әүерелде. Милли мәҙәниәт үҙәге менән берлектә башҡорт милли кейемдәре күргәҙмәһен ойошторған шәхси этно-мәҙәни студиялар ҙур эш башҡарҙы. Шулай 16-нсы мәктәптә башҡорт баш кейемдәре һәм башҡорт биҙәүестәренә арналған күсмә күргәҙмә ойошторолдо. Мирас картина галереяһында башҡорт рәссамы Борис Домашников эштәре күргәҙмәһе үтә. Сәнғәт һөйөүселәр музейында Өфө рәссамы Зифа Абдуллина күргәҙмәһен ҡарай алалар. Ә балалар сәнғәт мәктәбе Минең Башҡортостан күргәҙмәһе менән һөйөндөрҙө. Унда беҙҙең ҡала һәм республика рәссамдарының картиналары йыйылған ине. Нефтекама дәүләт филармонияһы тарафынан башҡорт теле һәм мәҙәниәте айлығы планы тормошҡа ашырыу буйынса ҙур эштәр башҡарыла. Унда барлыҡ жанрҙар ижади көслө тупланған. Тамашасының ғашиҡ итеүсе филармония артистары бөтә сараларҙа ла әүҙем ҡатнаша. Бер һүҙ менән әйткәндә, күп саралар юғары хәүефһеҙлек режимы индерелеү сәбәпле онлайн режимға күскән булһа ла, башҡорт теле һәм мәҙәниәт көндәре актив үтте. Милләтебеҙ өсөн, халҡыбыҙ өсөн иҫәпкә торайыҡ, дуҫтар.
милләтте, киләсәкте без уйларга тиешбез һәм милләт безнең кулда. Башкорт булып яралганмын. Башкорттар, әсәй, атай, шәҗәрә тамыры үҙен, ырыуым булыр катай. Зур рәхмәт. Башкорт теле һәм мәдәнияте көндәре ябылу айканлы, халыктар дуслыгы кубогын тапшыру өчен сәхнә түренә Нефтекама каласының милли мәдәният үзәге җитәкчесе Гөлнара Рәшит кызы Гилемханованы һәм Нефтекама каласының Мари милли үзәге җитәкчесе урынбасары Владимир Мингәрәй улы Баировты сакырабыз. Хәерле кис, хөрмәтле тамашачылар. Бөтәгеҙҙе лә башҡорт мәҙәниәте айлығы кисәтенә айлығының ябылыу тантанаһына арналған кисәлә тәбрик итәм. Ринат Рәшит улы әйтеп үтте инде, ысынлап та айлыҡ сиктәрендә бик күп саралар үтте. Беҙҙең башҡорт ҡоролтайы ҡалала эшләп килгән 6 үҙәктең иң әүҙеме, иң активы тип әйтергә була. Улар тарафынан телде, мәдәниәтте һаҡлап ҡалыу өсөн бик күп эш эшләнә. Алға табала шулай матур итеп эшләргә ятҡын, ә бөгөн инде беҙ дуслыҡ кубогын Мари милли үҙәгенә тапшырабыҙ. Һәм уларға ла шундай уңышлы эштәр, уңышлы айлыҡ теләйбеҙ. Ҡабул итеп ҡалып, Мари хаҡы нисек тиәлер? Он чуко дейме? Алға, он чуко. Спасибо за приглашение. Я представитель от марийского народа, Центр национальной культуры Марии будет стараться, конечно, тоже своими мероприятиями провести достойный этот месячник. И передадим мы, конечно, в лучшем виде русскому центру. Зур рәхмәт сезгә. Залдан урындарыгызда алыуығыҙҙы һорайбыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә күңелле ял сәғәттәре теләйбеҙ. Ella
Кадерле достар, хамымыгыз нефтекамылар. Доброго осеннего вечера вам, дорогие нефтекамцы! Бүгінгі матур кисте біздің менен булганыбыз өчен зур рәхмәт тугандар. Biz barımızda bir yerde diye gitken, bir kıyaş yılında ilkelengen hem bir ilden tarihini yavalsı kişiler. Biz barımızda bir diyet hem bir hukuklar. Біздің иң матур тойгылар уртак. Мәсәлән, ата-әсәгә, балаларыбызга, туган ергә һәм ошо дөньяга. Ниндәйдер дә диалекталы, изге һәм якты һүзләрнең мәгънәһе бер. Аерылганды аю ашар, бүленгәнде бүре ашар, ә бердән булган османга ашар. Мы ж дети все одной земли. Нам всем с рождения дано познать тот таинство любви. Но все познали мы его. Ни одного ли столько зла. Пленит простор земли родной, и задыхается душа от жизни нашей неземной. А ей как воздух и вода любовь земная так нужна. В единстве с верой разных нас, с надеждой жизнь есть для всех рас. Мы ж дети все одной земли, храня себя, ее любить. Сәхнәгә бөтә дөнья башкортлары курултайының баш белгесе, без башкортлар дөнья көнбагыш башкортларының хәрәкәти тәкъсиһе Бакти Радик Рәлифовны чакырабыз. Рәхмәт итегез. Рахмат үлкен. Қонақтар, туғандар, мұхтарам қонақтар. Мен бөтә дөнья башкорт курултайында төп белемче булып эшләймен. Һәм без башкортлар дигән оешманы җитәкчесе инде. Чыгышның алдыннан сәхнәгә чыккачтан теге җырлый белмим. Шәйх Бабичның бер шигыренең фрагментын укып китсәм, ул әйтәсме? Шәйх Бабич, кстати, беренче шигырьләрен үзенең туган телендә яза. Төньяк көнбагыш диалектында. Әдәби башкорт теле кергәнче, шушы телдә яза. Менә шигырь телендә язылган рукопистарын бөтә дөнья башкорт курултайы менә кириллицага күчереп, һәрбер звукны урынына куеп, шушындый бер ничә гарган менә кыска гына фрагментын укыйм. Курай кайга дигән. Сызып курай үткән кайгыларны, өздеп курай йөрәккә кылларын, сиздеп курай кайнар тойгыларны, сөйләп сөйлә башкорт моңнарын. Сөйлә сакмар җаек ашказарны, сөйлә янда Урал буйларын, сөйлә Ужлак кебек сахраларны, яйлап яткан ялкы куйларын. Я тут ничего не менял. Вот как он в оригинале писал, так и прочитал. У нас, когда приняли литературно-башкирский язык, так сложилось, что вот эти стихи, которые он писал на диалекте, все равно автоматически меняли на литературный башкирский. И для нас тоже было открытием, что, оказывается, он писал первые свои стихи на северо-западном диалекте. Как известно, у башкирского языка есть три основных диалекта. Это восточный, южный и северо-западный. 1/3 башкир всех, она разговаривает на северо-западном диалекте. Но, к сожалению, этот диалект, на него мало обращали внимания, он оказался чуть-чуть непонятное положение. Но на сегодняшний день, благодаря руководству главы администрации, самому главе республики, мы как бы выводим из тени, мы поднимаем все материалы, уже работаем на уровне Академии наук Российской Федерации. Такие академики, как ДГО, профессор Нормандская Юлия Викторовна вплотную занимается именно сейчас вопросом северо-западного диалекта башкирского языка, его истории, его особенности. Поэтому думать, что тут население разговаривает не на башкирском языке, оказывается, это неправильно. Дошло до того, что, в принципе, у меня родной язык есть, я не разговариваю на литературном башкирском, но я уже 4 года работаю в Всемирном Курултае башкир. И это никак мне не мешает. Я веду свои выступления в Баймаке могу, в Рьяне, на своем северо-западном диалекте веду, и это считается уже нормальным явлением, что башкиры разговаривают по-разному. Если у вас есть родной язык, если он башкирский, какой-то диалект, это нормально знать и уметь разговаривать на языке, которым учили ваши родители. Движение северо-западного башкир без башкирта выпустил карту, на входе стояла. Мы помогали делать справочники по истории башкирских родов, всякие там методические пособия.
Также помогаем делать всякие песни на своем родном языке. Все для того, чтобы поднять статус родного языка. Также методические пособия вышли даже для школ, чтобы учитывался диалект местных детей, когда они учат башкирский язык. Пока вот до этого уровня дошли. Но мы верим, что в будущем диалект северо-западного Башкир займет свое законное место. Она будет равноправным везде, равным. Наши дети, внуки будут гордиться тем языком, которым мы будем их учить дома. И этот язык родной, и куда бы он ни поехал, и в Уфе, и в других городах, там будут говорить: я знаю, ты говоришь о северо-западном диалекте, это очень классно, круто. Чтобы дети в будущем гордились своим языком и гордились тем, какому языку их научили родители. Нефтекамской филармонии хотел, конечно, выразить огромную благодарность, то, что они очень много работают и на тему диалекта. Сам Нефтекамск очень много вкладывается на эту тему. То, что прошел месяц башкирской культуры, это очень замечательно. Очень много мероприятий было сделано. Мы со своей стороны стараемся все время поддержать. Вас с праздником, всех удачи. Учите языки, учите историю. В конце, как говорится, бриgamле, рахмат. На сцену приглашаем заместителя главы администрации по экономике и промышленности Ильдара Хамитовича Имамова. Добрый вечер, нефтекамцы. Нефтекамск – это многонациональный народ, в котором бок о бок развивается культура разных народов. И как никогда это актуально в период всероссийской переписи. Я у всех призываю вас пройти перепись, ответить на вопросы переписчиков, и так мы поймем, сколько нас проживает в городе, кто мы, какой мы нации, к какой культуре мы относимся. И город Нефтекамск, он яркий город, в котором чтят культуру всех наций. И вот сегодня завершается цикл мероприятий, посвященный культуре Башкортостана, башкирского народа, культуре истории башкирского народа, которую мы чтим, ценим и любим. В завершение хочу сказать: приятного вам вечера, берегите себя. Мәдәнияттің негезе халык фольклорында, тик халык күңелендә яралган асыл таштар гына шулай балкый һәм нурлана ала. Халык тарихында, халык кисерешендә, халыктың хәтерендә яшәгән иҗат ул мәңгелек. Һәм шундайның бер сагы өлгеһе безнең алдыгында Башкортстанның халык артисты Раян Алтыншин. Башкорт халык яры Хисам.
Boyanda Oydar Ahmediyanov. Hayran kalıp yollarımdan tutar, muhabışım kabatımdanım, muhtarban yiyen adam aşağı, yaşam felsefem anlarım, nice yıllar boyu Sultan Gafuriyanova. Bu rahmet. Yapıda şovlar yaka yıldızına vurma yukarıda Nedir ağırdan vakfayında Savı safarunda kolga Dizlerim şişine hıvları Sesleri kurdu duyulanısı Yamanı hava faydı kalıp Yürüleri kuyet duranısı
dostlar tuğanlar Faydım bileyden ha Sizlerin şişine hıvlarım Esneyi kıldım duyganısın Yaman hava faydı kalınıp Yırlay kuyuyu tuğranısın Sizlerin şişine hıvlarım Esneyi kıldım duyganısın Yaman hava faydı kalınıp Yırlay kuyuyu tuğranısın Gemeli kavlar gemeli dik duvan yerlerine Israşıp yaşayık tuttarım ömürler bilir yerine Bizlerin şişine havlarım Eseyik tuttum duyganısın Yaman hava faydı kalıp Yırlay kuyuyu tuğranısın Sizlerin şişine havlarım Eseyik tuttum duyganısın Yaman hava faydı kalıp Yırlay kuyuyu tuğranısın Sizlerin şişine havlarım Eseyik tuttum duyganısın Yaman hava faydı kalıp Yırlay kuyuyu tuğranısın Sizlerin şişine havlarım Eseyik tuttum duyganısın Yaman hava faydı kalıp Yırlay kuyuyu tuğranısın Yaman hava faydı kalıp Yırlay kuyuyu tuğranısın Nefis Nihalaya. Kadirli dostlar, ben bugün yengeli bulmagan künden kisiremin. Kişilikке yapırılgan toş zahmet bizden ko'ngillarga şum olmaksı. Emne kişilik bu güzel yerge tepey bakıp atlap gitkenden alıp nindegin efektler kisirmegen hem birleşmegen. Dürüleyen kişilik oğurluklardı birden bulup, birge öte bilgenge de ilkler, devletler, yemgiyet bulup ukmaşıp yaşayogan. Hem bugün de birleşmek bir. O şoğurluklarda birge ötüp, kilesekke yaptığı müddet bağlap birge atlar var. Şolay bir. Şulay eli bittirikayım. Oşunduk atvarlı merderde bir-birimizge terep bulup, izgilikli olga eydep, bir-birimizin selametligin koygurtup gönüyle bileyik. Ulularımızı haklayıp, yaşlarımızı hak selamet hem güçlü ruhlu itip üstüreyik. Sizin adınızda Tungevir Beyu Ansamblı.
Süniye Zimolova һәм Айдар Әхмәтиянов.
теперь мы слово предоставляем человеку, который с малых лет увлекался историей и культурой, изучил много источников. Так поэтапно он дошел до изучения своей родословной. А когда начал выяснять свои корни, то выяснил, что и по отцовской, и по материнской линии он является потомком вотчинных башкир. Альберт Исмаил является активным членом движения «Без башкортлар», главным специалистом Туймазинского башкирского историко-культурного центра. Встречайте, Альберт Исмаил. Соңсыз хөрмәтле Нефтекамск халкы, сезгә Туймазы районынан, Туймаздан чук сәламнәр. Сезгә якташларым дип эндәшәсе килә, чөнки Нефтекамда туган 74 елны һәм 78 елда без Туймазга күчеп киттек. Мәдәни Шарам районында монда башта Карман гөрәсендә эшләделәр. Шулай итеп минем укуларым, мәктәп еллары Туймазда үтте. Аннары Казанга күчтем 95 елда. Шунда чит телләр факультетын тәмамлап, инглиз, гарәп, фарсы, төрек телләре укытучысы булып эшләдем. Һәм бүгенге көндә шушы кәсеп иткән белемнәрем һичшиксез бүгенге эштә миңа бик ярдәм итә. Инде менә шушы елдан башлап мин Туймазы районында Башкортстан тарихи мәдәни музейында баш белгеч булып эшләйм. Аңа хәтле мин музыка өлкәсендә эшләдем. Инде менә 2 ел элек монда Нефтекамада үземә хәләл җитеп таптым. Рәхәт. Шулай итеп без матур гына яшәп киләбез. Һәм быелгы переписта актив рәвештә катнаштык. Аңарча сөйләйм. Башкортстан тарихында кыскача исемле төшеп китә. Әле кергәндә күргәнсездер, анда карта тора. Бик сәер карта, кемдер беренче тапкыр күрәме? Шундый Башкортстан чигеннән чыккан ниндидер матур, төсле шундый карта. Нәрсәсе ул? Ул русча әйткәндә карта этнического формирования башкирского народа. Анда карасагыз, Башкортстан гына түгел, анда Татарстанның көнчыгыш яклары, Свердлов яңгырда чыгарды, Пермь, Оренбург, Чиләбе, Курган. Һәм шулай дип башкортлар элек-электән ырулар белән ыру яшәгәннәр, һәр ыруның үз биләмәләре булган, русча вотчинное право. Һәм Казан алынганнан соң башкортлар Мәскәү дәүләте белән договор төзиләр, шул договор буенча шушы алар биләгән җирләренә хокуклары саклана, һәм моңа каршы алар көньяк яктагы чикләрне сакларга тиеш булалар. Һәм ясак түләргә. Шулай итеп, Мәскәү дәүләте ичендә яшәп китәләр. Һәм Мәскәү чиновниклары шушы договорны бозган чакларда башкортлар бунт күтәреп, Мәскәүләрне кире шул законга кайтырга мәҗбүр итә торганнар. Һәм 1798 елны башкорт мишар казачествосы барлыкка килә, урыс гаскәрләре белән бергә күп санлы сугышларда катнашалар. Алар арасында француз сугышы 1812 елда итүдә. Шуннан башкортлар нәрсә кайталар? Таңларга ярата торган инструмент тальянны кайталар, камзулларны кайталар. Ул бүгенге көндә камзул милли киемгә әйләнгән. Камзул тарихында шундый, һәм бүтән шундый матур әйберләр кайталар, Париж җыры языла. Һәм тора бара без килеп җитәбез 17 елга. 17 елны переписта без күрәбез асаба башкортларны, типтәрләрне, мишәрләрне, яңа башкорт дигән сүзләр күренә. Һәм bütün bu составлар җир биләү белән бәйле. Инде революциядән соң республикалар барлыкка килә. Беренче булып Башкортстан республикасы игълан ителә. 17 елны милли территориаль автономия барлыкка килә. Иң башта ул автономияны танырга әле ашыкмайлар.
һәм башкортлар бу автономияны яклар өчен көрәш алып бара. Башта аклар янында, аннары кызыллар янында. Әмма алар үзләре нәрсә әйткән? Без аклар да түгел, кызлар да түгел, без башкортлар. Шуңа күрә шул башкортларның автономияны яклар өчен көрәшәләр. 19 елда большевиклар күчәйгәч, большевикларның власты 30 елда башта Башкирская Советская Республика барлыкка килә дә, барыбер аның автономиясын дармаска тырышалар һәм ул вакытта 19 елда республикада барлык көньяк яклар кергән. То есть Малая Башкирия, безнең яклар Туймазы, Шаран, Краснокар яклар ул вакытта әле кергән Башкортстан иленә, республикасына. Һәм тагын шу автономияны кысарга тырышалар. Бу юлы бөтен халык күтәрелә, сәнәк сугышына, халык телендә карагыш явы дип әйтәләр, ишеткәнегез бардыр. Һәм шу халыкларның күтәрелеше нәтиҗәсендә Россиянең большевик башкарма комитеты яңа декрет кабул итәләр о расширении границ Башкирской автономной Советской Социалистической Республики, ягъни БССР килә. БССР барлыкка килә. Әмма ләкин кызганычка каршы бик күп башкортларның яшәгән төбәкләр читтә кала. Менә ул төбәкләрне картада сез бәлки күргәнсездер, шул Минзәлә өязе элеккегә Уфа губерниясенә кергән Минзәлә өязе, аннары Бөгелмә өязе, Бозулук, Болгорусал өязләре дә яшәгән башкортлар читтә кала. Әмма алар белән бүгенге көндә бәйләнешләр көчле. Һәм менә шушы соңгы елларда бик күп шәҗәрә бәйрәмнәре үткәрелә. Сездә дә үткәрелгәндер инде. Безнең Туймазы ягында бик актив рәвештә бу эш алып барыла. Һәм 2 ел буе без үзебезнең диалектта диктантлар язабыз. Шушы глобализация чорында менә бу безнең берләшү бик тә кирәк. Һәм үзебезне милләт буларак, телебезне, гореф-гадәтләребезне, тарихыбызны, кем икәнебезне саклап калырга кирәк. Чөнки менә бу глобализация тимер каток шикелле бөтен менә шушындый милли үзенчәлекләрне бетереп бара. Ул милли үзенчәлекләр белән бергә әхлакый нормалар да чәйнәлә. Безнең динендә әхлакый нормалар ислам диненә таяна. Шул намуслык, тыйнаклык һәм бүтән шундый матур хасиятләр. Шуңа күрә барыбызда безнең илебезне саклауга өндәйм. Кем башкорт булып язылсын, кем мишәр булып язылсын. Үз тарихын белгән кеше, үз милләтенең тарихын белгән кеше шул милләттән икәнен язарга тиеш. Садый. Без башкортлар бурынлы халык, үз җиребездә яшәйбез, үз телебездә сөйләшәбез, үз гореф-гадәтләребезне тотабыз. Монда безнең ата-бабаларыбыз ята, монда безнең йорт, без монда хуҗа. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сыгышыгыз өчен зур рәхмәт. Бүген бездә кунакта Халыклар дуслыгы йортының баш белгесе Альберт Исмаил булды. Инде без концертыбызны дәвам итәбез. Сезнең алдыгызда дәртле, талантлы, рухлы башкорт егете, виртуоз курайсы Азат Юлдыбаев.
Руфина Янбердина. Северо-западные башкиры являются потомками клановых групп Балыксы, Гайна, Гирей, Дуваней, Елан, Еней, Ельдяк, а также Ирыкты, Канглы, Кыргыз, Тазлар, Таным, Унлар и Уран. Часть этих кланов – потомки древнейшего населения Приуралья, а другие потомки средневековых переселенцев с юга и востока, родственные башкирским кланам Кипчак и Табын. Уже в позднее средневековье все они были носителями общего башкирского самосознания. Северо-западный диалект башкирского языка – это территориальный вариант башкирского. Фактически северо-западный диалект – это и есть более древняя форма башкирского народно-разговорного языка. Без башкортлар. Так называется образовательно-просветительский общественный проект, реализуемый при поддержке всей республики. Движение объединяет усилия людей, горячо любящих свою родину и историю своего края. И в рамках этого проекта у нас выпускаются книги, строится ЖЖР, проходят крупные местные мероприятия. В доступной форме дается комплекс материалов, посвященных истории и культуре башкир и народов Башкортостана. И все это для нашего будущего, для наших детей. Достар, ошо якты дөньяларга бер киләбез, бергә булайык, үзебезнең кем икәнебезне онытмайык, янып яшәйек, йөгереп эшләйек, ярыгып яратайык, онытылып иҗат итәйек. Яшәгәс шулай яшәйек. Инде кисәбендә дәвам итә Түңгәвер бию ансамбле янындагы балалар студиясы.
Yanlarında
Etine kolunda kırmışı Bustene gitmeleri Basta dünya Mayelim Ay basta dünya Mayelim Ay Bu gitmeden Ürgen Hula Ürgen kolunda kırmışı Bustene gitmeleri Basta dünya Mayelim Ay, basta dünya
Борын-борындан Уралтау төбәген туган төяк иткән башкорт халкының кисергән тарихы сол буаттар төпкелендән килә. Башкорт батырларының исемдәре безнең йөрәкләргә тере хәтер булып язылган. Салават Юлаев, Алдар Итәкәев, Кахым Түрә, Киния Арысланов, Шәйзада Кабич, Миңлегалә Шәймуратов, Муса Гәрәев. Без үзебезнең тел белән дә, милләт белән дә, тарих һәм үткәндән белән дә горурлана алабыз. Һәм бүгенге буындарда милләт данын байыта бара. Нефтекама ерләре, Ысын батырдар иле, Урал батырыбызның горур токымы. Без башкортлар, без бергә. Тик һеҙҙең өсөн Хаят Исмаил дуэты.
yılları çok yeterli. Ona bölünüp yaşam oldular yıllarında. Yaşamadılara yıllarında. Yuvada yanımdadır. Yaşam olan beni yıllarında çok dağılır. Yıllarında yaşamadılara yıllarında. Yuvada yanımdadır. Yaşam olan beni yıllarında çok dağılır. Konyalardı bağlılara yarım, şartlı terki dağlık baytırdan. Ölçüyeli köyler çok yeterli, görmelerinin dağlar attırlar. Yıllarından yaşamadılara yıllarında. Yuvada yanımdadır. Yaşam olan beni yıllarında çok dağılır. Yıllarında yaşamadılara yıllarında. Yuvada yanımdadır. Yaşam olan beni yıllarında çok dağılır. Yıllarında yiyecekler derim, uğrak baytık derler bağırlar. Yıllar alsa senemde bağlı, belge gülen bulut varlar. Yıllarında yaşamadılara yıllarında. Yuvada yanımdadır. Yaşam olan beni yıllarında çok dağılır. Yıllarında yaşamadılara yıllarında. Yuvada yanımdadır. Yaşam olan beni yıllarında çok dağılır. Yıllarında yaşamadılara yıllarında. Yuvada yanımdadır. Yaşam olan beni yıllarında çok dağılır. Yanımdadır. Yaşam olan beni yıllarında çok dağılır. Yıllarında çok dağılır. Иршат Карасурин. Башкорт күйі Илен Зилен. İlen zilen zıbeylen de ilen zilen zıbeylen. İlen zilen zıbeylen de ilen zilen zıbeylen. Allah'ın tebeklerinde ilen zilen kumeyla. Allah'ın tebeklerinde ilen zilen kumeyla. İlen zilen darman ilen zilen kullara. İlen zilen darman ilen zilen kullara. Kıyıtlarına kulaklarına havalımda tıklara. Kıyıtlarına kulaklarına havalımda
Gavur Büyü Ansamblı. Sahne Suriye Kırmalova. Бүгінгі буын біздің шәхістердің, батырлардың варистары, олар исемен, олар үшін яшатусы буын екенімізді ұнытмайық. Туған ерімізді үсір хауыз һәм хулар хауыз. Үз маңабыз, туған тіліміз бағында тұрған уяу кіші болып, бірден білімлі милләт болайық достар. Тарихымды біл, келесекке қара. Һин яшәгән дәуір шул ара. Тил қадірін, ил, милләт қадірін біләйік. Қан кардәшләребезне, тугандарыбызны, дусларыбызны кадерләп яшәйек. Бірде болайық, бірде